Үтүө күнүнэн, мин аатым Олеся Сосина. Биһиги бүгүн Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа кэлэн олоробут. Бүгүн муус устар 12 күнэ. Оннуттан бу сыл биһиги үөрэммит оскуолабыт Майа гуманитарнай оскуолата сүбэ 5 сылын туолар. Ол туһунан бу проект быһыытынан идеябын өйөөбүт Вера Аркадьевнаҕа кэлэн олоробут. Онуттан драба. Драба. Аха. Вера Аркадьевна ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, оҕолору бэйэм ааппыттан, онно выпускниктар ааттарыттан биһиги оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр эһиги биһиэхэ завучтаабыккыт. Аха. Оннуттан билигин директорынан ананан кэлбиккитигэр хайдах эрэ били бэйэбит дьиэбитигэр кэлэр курдук, ийэбитигэр кэлэр курдук олох хас баҕардахпыт аайы кэлэрбит элбээтэ. Аха. Ол быһыытынан оттон бу оскуола Уркун хананаһыкка хас сыллаахха үлэлии кэлбиккитий, директор онно ким этэй, биһиги хайдах этибитий? Инче 997 сыллаахха Майа гуманитарнай оскуолата аһыллар. Улууска үрдээх бу инновационнай холобура идея быһыытынан ол саҕана буолбута быһыылаах улууска. Манна былаана саҥа директорынан Иван Петрович Птицын ананан ананар. Ол саҕана үөрэх управлениетыгар салайааччыта Надежда Михайловна Попова начальниктаан олорор уонна итиннэ үөрэх управлениетыгар эмиэ Светлана Кимовна Игнатьева инновационнай отделы салайан олорбут үлэһиттэр холбоһоннор дьэ биир идеяланан ити 97 сыллаахха бу оскуола инник аһыллыбыт. Иван Петрович бастакы директорынан кэлэн составын, оҕолор, үөрэнээччилэр бары Дьэ, хайааннар, мустаннар ити үөрэх саҕаламмыт. Онтон мин бу оскуолаҕа 98-99 үөрэх сылыгар кэлэбин. Ол аата иккис сылыгар. Сеп, оннуттан кэлэммин ол саҕанаттан уже ким Руслан Михайлович Терентьев бу иккис сылыттан кини ананар, бу оскуола директорынан. Ону дьэ кини ыҥырбытыгар тон үөрэн эмиэ дьэ үөрэх управлениетыттан кэлэбин. Ол кэлэммин атын киирбиппэр, үрдээх кыра оскуолаҕа киирэбин. Урукку райкомол дьиэтэ диэн үрдээх эмиэ долгуйабын. Ол саҕана оскуолабыт уонна билигин даҕаны олох быһыыта, тутуута олох ураты, элбэх киһини иитэн таһаарбыт дьиэ, партия, райкомол дьиэтэ барыта олох итиннэ үрдээх историялаах 54 сыллаахха тутуллубут дьиэ буолар, здание буолар. Эп онуттан киирэн Кэлбиппэр миэхэ оттон Руслан Михайлович дьонун кытта билиһиннэрэн, миэннэ ол саҕана Елизавета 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 Андреевна Яковлева, аха, СЭП завуч, научно-методический завуч Татьяна Васильевна Сидорова бар, СЭП, оннуттан Андросова Любовь Николаевна бар, так, оннуттан воспитательнайга Светлана Семеновна Васильева бааллар. Сөп, онон дьэ үрдээх үчүгэйдик үлэбитин оттон киирэн олорон, үлэбитин онно дьэ саҕалаабыппыт. Наһаа үчүгэй. Биһи онно биһис класс эрэйбит, ити иккис сылтан биһи ровно киирбиппит. Биһи онно туох диэн завучтар, директор Руслан Михайлович буоллаан олох дьиэ кэргэн курдук эбит. Хас биирдии класс А, Б диэн суох, бары биирдии класспыт, оскуолабыт кыра, онно тугунан хайдах олорорбутун, ханнык оҕо туохха дэгиттэрин, ону Хайдах этибитий ол ханаҕа оҕолор? Дии, олор өрө көрө сылдьар, бары энергиялаах, бары туспа-туспа ким эрэ творчество, ким эрэ туох. Ону хайдах иһи былааннааҥҥыт үлэлэспиккит бу маннык тыга сылдьар оҕолору кытта? Буолбута диэн. Оҕо барыта дьахсааны 105 4. 105 2, 105 4 оҕо. Дети оскуолабыт былааны үрдээх кыараҕаһыттан тахсар. Олох бэйэтэ кабинеттарга олох улахан кабинеттарга 24 оҕону нэһиилэ батарабыт уонна дьэ ортотунан сүүрбэлии оҕону. Хэп ононтон оҕолор итинник бэйэлэрэ ураты буолан итиннэ дьэ биһиги сүрдээх элбэхтик алтыһан, элбэх инновационнай идеялары хомуйан, дьэ сурунаал курс бөҕөтө ааҕан, сурунаал курска бөҕөтө сылдьан, холобура научный руководителлэммиппит. Бугаев Николай Иннокентьевич. Сөп билигин бу куоракка институт холобура директорын бастакы солбуйааччытынан үлэлии сылдьар, республика үрдээх биллэр киһибит, үөрэхтээһин холобураттан кини идеяларыттан турар диэммит эмиэ бу Саха сиригэр диэн бэлиэтиибит онно көрөбүт. Сөп кинини кытта дьэ научный руководитель буолан элбэх идеяны эппит киһибит кини, салайбыт киһибит, онон дьэ оҕо бэйэтин кыаҕынан бэйэтэ сайдарын оҥоруохтаахпыт диэн. Куолаан уһуйуу диэн технологияны, ол аата Нууччалыы эттэхпитинэ, технология ИПД диэн, индивидуальной проектной деятельности диэн. Холобура, ити технологияны дьэ бу айаммыт, холобура итиннэ биирдиилээн оҕону бэйэтин кыаҕынан, төһө кыахтааҕынан кини сайдарын оҥоро сатаабыппыт. Ол иһин буолуо, баҕар, биир холобура оҕону кытта кэпсэппэтэх күммүт суоҕа эбитэ буолуо. Барыгытын кытта 154 оҕону кытта күҥҥэ кэпсэтиһии, ол аата кинини кытта биирдиилээн былааннааһын, үлэтин, үөрэҕин, ону кытта төрөппүт эбии баар буолар. Онон дьэ биһиги бары үс төгүрүк маннык бары бииргэ оҕо тула учуутал, төрөппүт уонна бу администрация буоламмыт күүскэ үлэлээн холобура оҕо оннук сайдыбыт буолуон сөп диэн көрөбүт. Аһа, үчүгэйдик кэпсиирэ били харахпар олох оскуолатааҕы күннэрим көстөллөр. Мөҕүллэ сылдьарбын өйдөөбөппүн. Ол эрэн холобура эмиэ активнай позициялаах этим, үөрэхпэр эмиэ холобура үчүгэй этим. Ол хаһан Олеся хайдах этэй? Бу холобура билиҥҥибин бэйэбин анализтанарбар эһиги көрдөххүт дии. Олеся Сосина дьэ бүгүн бу кэлэн бырайыак бэйэн хайааҥҥын оскуолабыт 25 сыллааҕы юбилейыгар анаангын бу маннык бырайыак айбыккыт холобура Александр Шадринныын холобура бу уста олорон көтүрдээх үчүгэй учууталларгытыттан холобура элбэх тугу истиэххит дии саныыбын идеялар урукку даҕаны кэмэхтэн ааһыахпыт онотон мин өйдүүбүн Олесяны уһун олох суһуохтаах кып-кыраһыабай кыыс сып-сытыы сып-сырдык уонна күн курдук Олох итиннэ тыгар, манна тыгар. Кини саҥата онно чуопчаарар, манна олох хаһыырар. Э, уонна биир да тэрээһин кинитэ суох барбат этэ. Э, онон олох бу онтукаҕын даҕаны билигин тута сылдьаҕын диэммин эмиэ көрөбүн. Онон республикаҕа холобураттан бу биллэр билигин блогер да буолан эрэргиттэн холобура хайда эрэ бу бу сайдыы олох сайдыыта эн үйэн кэлбит диэммин эмиэ көрөбүн. Хэп онон дьэ элбэх киһиэхэ туһалаах киһи буолла диэммин буолан үүммүт буолуохтаах уонна оннук же олоҕун өссө салхыа диэммин баҕарабын. Махтал. Куруук Вера Аркадьевна көрөммүн наар сүбэлэтээччи управлениеҕа заместитель олордохпуна, аха, наар биэрэ тахха диэн. Онтон Саша хайдах этэй? Сашаны оттон эмиэ билэн буоллаа дьэ. Хас сыллаахха бүтэрдигит этэ, Саша 2006-ҕа. Аха, 2006-ҕа. Бу үрдээх Раиса Владимировна Петрова нуучча тылын уонна литературатын учууталла, класс салайааччылара. Бу эмиэ үрдээх кыараҕас кылааска, түгэх кылааска олорбуттара, ону эмиэ билэбин. Сүүрбэ буолан бүтэрбит буолуохтаахтар диэн, примерно оннук кинилэр хүрбэ түөтигин буолбатахтара, кыра кылааска үөрэммиттэрэ. Бу үрдээх саамай бу билигин 25 выпуск таҕыста. Сөп сылга 33 выпуск таҕыста. Онтон холобура кини саамай айымньылаах класс быһалаах диэммин сыаналыыбын. Класс-класс уонна оҕолор төрүөхтэринэн ураты буолаллар. Бу кылаас тоҕо эрэ сүрдээх айымньылаах мантан оҕолор тахсыбыттара уонна чаҕылхай сулустар диэн. Ол курдук, бастатан туран, Александр Шадрины бэйэтин ааттыыбын, бу билигин уста олорор. Үрдээх даже холобураттан дойду үрдүнэн кини устубут материаллара, кини оҥорбут бу техническэй өттүттэн ол саҕаттан кини үрдээх элбэх ааҕыыларга кыттарыттан саҕалаан хараабыллара бу харахпар баар билигин Саша оҥорбут выступайдыы турар научнай научнай холобура ааҕыыларга диэн бастакы миэстэни ылартан түспэт этэ. Сөп ол курдук билигин эмиэ үлэлии сылдьар. Так ити кылаастан тахсыбыта Гоша Васильев Джида олох бастакы сахаҕа бу сахаларга рэпербыт. Билигин эмиэ оннук тугун үлэтин салхыы сылдьар. Ааттыыбын Валентин Макаровы эмиэ саха театр бу эстрада саха билигин эстрадаҕа уонна театрга Саха академическай театр артыыһа бэйэтэ үрдээх айымньылаахтык эмиэ үлэлии сылдьар киһибит. Итиннэ үрдээх элбэхтэр ити оҕолор. Николаев Игорь буоллун, бэйэм оҕом Александр Тимофеев баар, кыргыттар иннэ Айталина Санникова, Маша Саввина билигин үрдээх улахан быраастар буола сылдьаллар да. Сөп Стручкова Ланалаах да, так Наташа Ким этэй? Попова Наташалаах, Сардана Попова, Аянитова Вероника игин үрдээх элбэхтэр. Онон буоллаҕына итин ити кылаас билигин үрдээх бэйэлэрэ эмиэ түмсүүлээхтэр диэммин көрөбүн. Онон бу манна туох билигин Акциялар игин буолаллар. Бу биһиги юбилейбытын көрсө, онно буолаана биир саамай активнай кылааһынан 20 оҕо 20 тыһыынчатын бэлэх ууммут кылаас болорор. Толору. Онон дьэ эбдээх үчүгэй холобуратын кылаас диэммит бу кылааһы ахтабыт уонна Ити кылаастан Никита манна оскуолаҕа үлэлиир, Таня НПК-ҕа баар дии, мин билэрбинэн. Бары творчество өттүтүнэн олус үчүгэй. Онно ити холоро ИПД Николай Николаевич өйдүүбүн аҕай. Семинар буолар этэ, үөрэтэллэр аҕай этэ. ИПД проектная деятельность, индивидуальная проектная деятельность. Ол хаһана били иҥэриммит туохпут бу билигин буолар НКО гранты билигин эрдэттэн да билимнээбит эбиппит диэбит курдук. Туох баарбын барытын проегынан көрөбүн, хас биирдии киһини проект быһыытынан көрөбүн, олох тохроннук этэ. Ону кырдьык билигин олох үйэм кэллэ диэбиккэ дылы билигин хамсатарга үчүгэй элбэх өйөбүл баар, поддержка баар, холобура ити чааһыгар дьэ билигин саҥа ылсан эрэбит, ити грант чааһыгар идеялары киһи хайыан наада эбит диэн, ону Оскуолаҕа ылбыт бааза, учууталларын иҥэрбит тапталлара биһиги олохпутугар олуһун били туһалыыра, көстөрө уонна выпускниктарбытыгар били олох убайдыы-эдьиийдии сыһыаннаахпыт, куруук наар билсэбит. Ол иһин олох биллэр ини атмосфера толоҕотун этэ. Ону толкуйдаан көрдөххүнэ холор 90-е ыллаа диэхтэр. Туга лихие 90-е ыллар. Биһиги кистэл буолбатах ол хаҕана манна эмиэ холобура туох этэ ыарахан балаһыанньалары биһи чувствуйдаабатах оҕолорбут дии. Оннук. Олох били харысхалга, олох били кокоҥҥа олорбут курдуктарбыт билигин толкуйдаан көрдөххө. Мээлэҕэ холобура гумайаноиды диэн холобура ааттааххыт, аһасе бэйэҕит инник ааттааҥҥыт. Онон үрдээх элбэх оскуолаҕа традициялар баар буолбуттар ити кыра сиргэ үөрэммит буоламмыт, кыараҕастык олорбут буоламмыт, холобура итинник оттон үрдээх үчүгэйдик бары хас биирдии оҕо бэйэтин оннун булбут баһылаах диэммит этэбит. Хэп онон элбэх итинник выпускниктар киһи ааттыан баҕарар бүгүн онон тон учуталлар ахтыахтара диэн барытын кэпсээн кэбиһиэхпин эмиэ хайыыбын. Да, сеп онон дьэ оҕолорбор үрдээҕин оттон баҕарабын олох бу сайдыыны билиҥҥи бу үйэҕэ үрдээх үйэбит уларыйда уонна сайынна диэммит көрөбүт. Онон дьэ аҕыйах сылынан 2030 сыл диэки даже манна түһүбэ 5 сылтан роботтар хаама сылдьаллара буолуо диэн көрөбүт. Үөрэхтээһин системата олох уларыйда. Атыннык эһиги баҕар Африкаттан, баҕар Америкаттан олороҥҥут манна үөрэниэххитин сөп семейный үөрэхтээһиннэн холобура оннук холобура формалар баар буоллулар да. Онон дьэ эһиги Ханна да сырыттаргыт, билигин аан дойдуга барытыгар олороҕут. Илларион Ванялаах, Афоня, Афоня, аха, Афонялаах, аха сөп, ким Саша Федоров, игин олох бары, олох бары ханна эрэ эһиги куйаарга олороҕут, сөп, ыраах олороҕут уонна дьэ бары оскуолаҕытыгар наһаа үчүгэйдик санааҕытын ууран, холобура, биир эмит эҕэрдэни ыыттаххытына, холобураттан медиа нөҥүө да ыыттаххытына биһиги үөрэбит. Бу биһиги үлэбит үлэбит түмүгэ эһиги олороҕут. Онон дьэ биһиги бу олохпутун учууталлар бары анаабыт дьоннор бу маннык үчүгэй оҕолордоохпутунан, выпускниктардаахпытынан хас биирдиигитинэн биһиги дуоһуйабыт уонна үөрэбит бу маннык оҕолору иитэн таһаарбыппытыттан. Наһаа үчүгэй махтал. Оннуттан быйылгы үөрэх дьылыгар туох тэрээһин основной үлэ туох кэтэһэрий? Хаһан буолар юбилейбыт? Сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Биһиги 25 диэн улахан мероприятиелары бу 25 сыллаах юбилейбытыгар оттон бэлэмнээбиппит, онтукабытын былааммытынан толорон иһэбит. Онон бу өссө буолуохтаахха эттэххэ 23 чыһылаҕа бу муус устар хүрбэ үһүгэр оҕолорбутун кэтэһэбит, улахантан бэйэбит акция концерпытын көрдөрүөхпүт уонна киэһэҥҥитин оскуолаҕа кэлэммит манна дьэ биэчэрдиэхпит, тусовкалыахпыт, олох үчүгэй дискотеканы тэрийиэхпит диэммит көрөбүт. Онно кэлэҥҥит оскуолаҕытын көрөөрүн, оскуола 2012 сыллаахха саҥа бу сирэйдэнэн, хаҥа бу Майаҕа уонна Мэҥэҕэ ханна да суох үчүгэй оскуола эмиэ киирбитэ. Ону дьэ бары кэлэҥҥит көрөҥҥүт, холобура манна сылдьыаххыт. Онтон дьэ сайыҥҥытын эмиэ буолар тэрээһиннэр сүрдээх элбэхтэр, онно барыларыгар активно кыттыахтара диэммит эрэнэбит. Онтон бэйэбит дьэ туохпут, юбилейбытын биһиги бу балаҕан ыйын 30 күнүгэр бу эһигини барыгытын кэтэһэбит. Онно дьэ кэлэммит, бары 25 сылбытын көрсүөхпүт, бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтиэхпит, үөрүөхпүт, көтүөхпүт. Онон барыгытын ыҥырабын. Онтон выпускниктар холоро биһи Сашалыын проекпытын оҥоро сылдьабыт. Оннук курдук эмиэ бэйэлэрэ идеяларынан кэлиннэр быһыл устата үлэлиэхтэрин сөп. Онну бу проекка холобур эһиги эмиэ кыттыһын волонтерство выпускников диэн биһиги выпускниктарбыт бэйэлэрин кыахтарынан тугу барытын холобура хайыыларыттан биһиги үөрэбит, көмөлөһөллөрүттэн, оскуолаҕа тирэх буолалларыттан уонна маннык сайдыылаах, кыахтаах үлэһит буолан тахсыбыттарыттан биһиги олох үөрэбит. Онно биһиги ааттыыбыт Лукин Аркадийтан саҕалаан холобура биһиги сотору кэминэн дуогабар түһэрсиэхпит Лукин Аркадийы кытта Адамов Павелы кытта түһэрсиэхпит улахан хаһаайыстыбалаах киһибитин кытта да итинник выпускниктарбыт үрдээх элбэхтэр. Алексей Иннокентьевич Неустроев билигин Майа баһылыгын бастакы солбуйааччыта холобура да итинник холобура хоккей хамсааһына буоллун любой попечителлэр да биһиэхэ буола сылдьаллар. Дьяконова Туяра, холобура билигин Пинигина Туяра да, сөп итинник бары бэйэлэрин туохтарынан кэлэннэр көмөлөһө сылдьаллар. Онон биһиги тон үөрэбит, хас биирдии эһиги санааҕыт, холобура да, барыта биһиэхэ туһалаах уонна биһиги ону үөрэ көрсөбүт диэххэ. Өссө төгүл махтал Вера Аркадьевна директорынан ананан кэлэҥҥит холобура оҕолор бэйэбит били урут туох оҕус этэ бэйэбит эргэ оскуолабытыгар эрэ барар этибит манна били атахпыт кэлэ үөрэммэтэҕэ онтон биһи холору онон сирэйдээн онно ыраах улууска ити олох ыраах таһынан дойдуга олорооччуларбыт социальнай сеть нөҥүө көрөннөр эмиэ кэлээн бэйэлэрин энергияларын бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын көмөлөһөн тэрийсэн хайыылларыгар оттон бастакы хардыы оҥорон быһыытынан интервью ылаттаан эрэбит Кылаас салайааччы быһыытынан олох мэликтиирбитинэн баппакка, били пристройга барбыппытын кэнниттэн ол быһылаайдар. Ол сылын. Биһиэхэ. Хайдах этибитий, дьэ, маннык ыһа-тоҕо сылдьар мэлик оҕолору хомуйар үлэ баа бардаҕа дии. Отоннук наһаа ыһа-тоҕо сылдьар мэник оҕолор диэн буолбатах. Обычный класс-класс курдук этигит. Просто ахсааҥҥыт арый элбэх буолар этэ. Уонна ровно ол мин эһигини ылбытым кэннэ пристройга эбии оскуолабытыгар пристрой тутуллан онно биһи кабинеттанаммыт, дьэ туспа киирэммит үөрэммиппит уонна сүрдээх үчүгэйдик ол пристройбут иһигэр олорбуппут. Дьэ онно мероприятие бөҕө ыытар этибит. Бэйэбит олохпут олох оргуйан олорор этэ дьэ онно. Ола бэйэбит ханапаахалыыр этибит өйдүүбүн, мастерской тыһы турдааны киэм истиэнэ тоҥсуйан тохтотолуур этэ, туспа государство курдук Оннук олорбуппут. Ону ити туох химия, биология чааһыгар элбэх оҕолор бэйэбит да кыргыттарбыт иһин ИГЭ-ларын үчүгэй туттарбыттар ити. Ону ити хайыска хайдаҕый, уонна биһи бүтэрэн барбыппытын кэнниттэн оҕолор результаттара анааран көрсөххө. Кэнники хайдаҕый диэн. Оттон билигин даҕаны оттон оҕолор үөрэххэ киирэллэр. Мин оттон химия, биология идиэтин ити ИГЭ саҕаланыаҕыттан почти тохтообокко сыл ахсын тутабын. Онно туох чэ биэһинтэн Билигин үлэлии сылдьарынан эбэтэр үөрэнэ сылдьарынан биэһинтэн тахса оҕо быраас буолла. Онтон үөрэххэ киирэн баран бырахпыттара чэ аахпакка туран. Ити бырааһын, ону таһынан технологка киирбиттэрэ, физкультура учууталлара биологияны туттаран киирбиттэрэ, так уонна фармация үлэһиттэрэ. Билигин да оҕолор киирэллэр, киирэллэр. Сорох ыл элбэх баай буолааччы, сорох ыл иккилии үстүү оҕо буолар ин биир. Дии, мин холобур эмиэ ыарырҕата этим эрээри, үрдүк үөрэхпэр Чурапчыга физкультурнайга киирэрбэр биологиям наада буолбута. Онно олох эрийэн сүбэлэтэр игин этим. Ол иһин киһи били үөрэххэ киирэргэр били билбэккин дии. Сыана оскуоланы үөрэнэ сырыттахха, оҕо били баһаарына илик оҕоҕо ээ бу миэхэ химия наада суох курдук, там физика наада суох курдук саныыбыт эрээри, бу билигин эргийэн көрдөххө, химия барыта наадалаах эбит. диэн. Аһаа, ону ол чааһыгар холобура биһиги саҕанааҥы оҕолор, ону бу билиҥҥи оҕолор туох атыннаахпытый? Тон билиҥҥи оҕолорго информация ордук элбэх. Интернет деген булалларыгар кинилэргэ ордук дөбөҥ. Ол гынан баран идея чааһынан эттэххэ билигин ордук ыараан хаалла. Ирдэбил хайдара быдан күүскэ турар. Онтон урукку оҕолор буолланы үксүн литератураны кытары үлэлииллэр этэ. Ол иһин библиотека элбэхтик хасыһаллар, литератураны хасыһаннар булаллар этэ. Паттаак оттон оччотооҕу да кэмҥэ үлэһит оҕо баар этэ, билигин да оттон үлэһит оҕолор бааллар. Онтон ити кылаас салайааччы быһыытынан холобура Анна Кимовна диэн биһиэхэ олох тыллаах учуутала буолла. Биһиэхэ кылаас күлэ кылаас салайааччытын кэлбитигэр бастаан куттаммыппыт аҕай эрээри олох ийэ быһыытынан атаахтаан улаханнык мөҕүллүттэн мөҕүллэри мөҕүллэр этибит по факту эрээри кылаас салайааччы быһыытынан хадер онно курдук этэ кэлэн били предметниктан чэпчигитик хадер били бэйэбитигэр эрэнэн больше маннык биһиги самопро бэйэбит дьаһанан. Хадер оннук оҥорбутун диye. Эһи класска торордук үчүгэй Бо бо аха ити чаха хаддата. Олору лидердер боллу чө культ масса туора төрөөбүт күннэри интерьер өйдүүбүн. Ол пристройбут иһигэр төрөөбүт күннэри тэрийэр этибит. Шефство бу оҥорбуппут. Оҕолор баҕаран туран сыымахха барбыппыт. Табаҕаҕа барбыппыт, Аммаҕа барбыппыт. Табаҕа оҕолоро биһиэхэ кэлбиттэрэ. Мероприятие баа буолар, онно барытыгар сценарий суруйар иһин этиһит. Ол сценарийдарын барытын бэрэбиэркэлиир, игиниир этим. Онно наһаа элбэх маннык оҕолор наһаа идеялаахтар этэ, онно баҕаран тураннар араас оонньуу боҕотун ыытар этибит. Онно хороҕун даже маннык көрөн олорор буллаҕым дьулханнык бэйэм ыытыспаппын иһин уонна сөҕөр этим. Наһаа үчүгдүк кыһаллан баҕаран Аны били кылааска кэллэххинэ били сынньалаҥ били туох курдук этэ. Үчүгэй бары кэлэн били үлэҕэ таһынан били санаатахпына били туох курдук оҕолор хамсаналларын көрөн итинник били биһиэхэ көҥүл тугу биэрдэҕэй дии. Аха ол иһин били сайдарбытыгар үчүгэй баай биһиэхэ кылааспытыгар ол иһин онно уже дружнайдык сылдьабыт. Онтон биһи кэннибиттэн өссө икки классна сылдьыбыккыт. Аха 2012-гэ эмиэ биир үчүгэй бакалаас бүтэрбитэ уонна үллэрэ аһыл биир выпуск бүтэрбитэ. Чэ уонна онон бүтэ бүтэбин. 2012 сыллаах выпуска чөттөн бэйэм кылааппын киллэрэн тэҥҥэ олох аһаа саха КВН-га кыргыттарым Раечкалааҕым, Надикка, Иза олох КВН-га күүскэ үлэлэспитим. Сахая буоллун, Леналар дии. Ити кыргыттар, ити биһигиннээр олох ити класс олох творческий дьэ кырдьыктыы, олох энергиялаах бары тыга сылдьарлар. Чабырҕах буоллун, фольклор буоллун, үҥкүү буоллун, КВН буоллун. Ол оҕолору тутан олорор хайдах этэй, например? Или эмиэ кинилэри эмиэ көҥүллүк итинник Олор хайбакка. Олор буолланна туох этилэр? Элбэхтик занятай буолаллар этэ бэйэлэрэ. Били эһиэхэ буолла арыйа хадара свободный хоҕус буолааччыгыт бэйэҕит кылааска тигэр мероприятиятынан дьашы. Кинилэр буоллаҕына үксүн наһаа элбэх атын мероприятияларга бараллар этэ таһыттан. Били оскуола киэнигэр улуус чиэһин көмүскүүллэр, республиканскай таһымнаах иһин күрэхтэһиилэргэ үрдээн бараллар этэ уонна кыргыттар эрэ буолбакка уолаттарга Оччолорго брейк-данс диэн буолбута дии, көрдөөх. Онно наһаа элбэх оҕону түмэн наһаа үчүгэйдик күрэхтэһэллэр этэ. Ол сен эмиэ үчүгэй бөҕөлөр, творческай үчүгэй бөҕөлөр этэ. Наһаа үчүгэй сымнаҕас ба уолаттардаахтар этэ. Ону наар өйдүүн. Бэйэ-бэйэлэрин күнү быһа дьээбэлэһэн, күн быһа үөрэн-көтөн таххаллар этэ. Кыргыттара лидердэр буолар. Кыргыттара лидердэр этэ, уолаттара наһаа соло үчүгэй бөҕөлөр этилэр. Онтон үһүс класс, үһүс выпускун хайдах этэй? Үс выпускпун дьэ олох бэйэм бэһис класстан ньахайдаһан сэттэ сыл буолан дьэ выпустаан эмиэ оттон эмиэ үчүгэй оҕолор 18 оскуоланы бүтэрэн бардылар. Эмиэ алдьархай биирдилээн наһаа үчүгэй олох спорт маастара диэбит курдук ох сааҕа Саха сиригэр так уонна Титова Женя. Онтон Максима Алешам буоллаҕына бүтүн олох Россия чемпиона. Ноговицына Катям буоллаҕына олох эмиэ биирдилээн ол бу ырыа конкурстарыгар игин наһаа элбэх ситиһиилэрдээх. Итинник наһаа элбэх творческай оҕолор бааллар этими класспар. Шуба класс бүтэрдэ. Онтон төрөппүттэри кытта үлэ. Аха, биһиэхэ бэйэбит төрөппүттэрбит бу начальнай оскуолаҕа Розалия Афанасьевнаҕа үөрэммит биэс кыыс, онно эбии Примакова Люда маамата холбоһоннор мафиялар диэн ааттаабытым мин. Билиҥҥээҥҥи да доҕордоһоллор, туох бар һыбаайбалара, юбилейдара, туохтара. Аха, ити төрөппүттэри кытта үлэ эмиэ үчүгэй бадык барар дии. Ити хайысхата хайдах этэй? Оти эһи бэйэҕит төрөппүттэргит хайда эрэ бэйэлэрэ маннык сплоченнай баайаллар. Эп уонна сүрдээх активнайдар уонна бэйэлэрэ оҕолоро үчүгэй буолуон, оскуола төрүтүнэн тупсуон иһин наһаа баҕалаахтар этэ. Ол иһин ити барар кэлэр мероприятиебытын барытын көмөлөһөн, поддержкалаан биһэллэр этэ. Ол иһин үчүгэй чэпчэки этэ. Онтон бу быйыл сүүрчэ бу выпускниктар түмсэммит, муус устар 23 күнүгэр концерт тэрийээри сылдьабыт. Ол онно күүскэ хамсана түмсүүбүт бастакы туга болар буолла дии. Ол онно бу хайааммыт Сашалы бу проект быһыытынан учууталларбытыттан, выпускниктарбытыттан история хааллын диэн бу интервью быһыытынан ылабыт. Оннуттан чолохон юбилейбыт туохха балаҕан ыйыгар. Балаҕан ыйыгар бүтүүтүгэр дии. Ол онно буоларыгар ону Бэйэбит кылааспытын ити үс выпустарга холору түмсэрбитигэр билэбин еще оранжерея Анна Кимовна били хайыһыдьарын аха ол онно биһи өттүбүттэн холор туох көмө өйөбүл наадатын например выпускниктар өттүлэртэн түмсүү өттүтүгэр биир үс үс выпустаах диэн олох сила буллаа диэн онно үчүгэйдик түмэн Анна Кимовна холор көмөлөһөр биһи тугунан холор выпускниктар хайыыбытый Тони чугаһаатаҕына үлэтэ үчүгдүк бар хамсаан бардаҕына игин. биллэриэхпит буоллаҕа дии. Онно хайдары эрэн аһаныыбыт. Онон үчүгэй да көрсөммүн, олох ахтылҕаммын таһааран, үчүгэй ба проекта кудааппын Сашабынан учууталларбытыттан маннык тутан олорон кэпсэтэр, олох отту бу сылтах буллаҕа диэбитэ. Юбилей буолар хата бары биһи выпускниктарбыт чаҕылхай баҕайылар, олохпут активнай баҕайы, ол иһин кэлэн маннык бириэмэ дьүлэйдаан көрсөр олорор олус үчүгэй. Ону ситиһиини баҕарабыт, махтанабын. Биһиги бу лидерскэй туохпутун ханна эрэ мөҕөн этэн, ханна эрэ били ыган-түүрэн буолбакка, норуот били условия тэрийэн, көҥүллүк тыынан, санаабытын аһаҕастык этэргэ үөрэммит буоламмыт, оттон бу билигин эмиэ хамсана сыртахпыт дии. Онно эһиги туоххут олус элбэх, хас биирдиибитигэр дии. Оннуттан өссө даҕаны инникитин туох этэй, сайдыыны, онно оҕолоргут ситиһиилэнэн үөрдэ турдуннар. Махтал эһиэхэ эмиэ бары үчүгэйи баҕарабын. Дороба. Здравствуйте. Хас сыллаахтан үлэлээбиккитий гуманитарнай школаҕа, хас выпустааххытый? Бу гуманитарнай школаҕа мин хара маҥнайгыттан үлэлиибин. Бу школа киириэҕиттэн 1997 сыллаахтан. Онно жал ремоҥҥа кыттыбытым, онно уже бастакы класспын ылбытым. Это был восьмой класс. И выпуск 2001 сыллаах. Ити бастакы. Иккис? Иккиһим буоллаҕына 2008 сыллаах. Ол кылааһа бастаан Сидорова Татьяна Васильевна ылбыта. Мин була ол бүтэммин биир сыл сынньаннаҕым дии. Онтон миэхэ биэрбиттэрэ. Ол буоллаҕына Афанасьева Люба Люба, Дегтярев Андрей, ити самый такой звездный выпуск. Чүй, чүй баҕалар. Та бастакы да выпуск үчүгэй, олох үчүгэй балар этилэр. Ыарахан кэмҥэ кинилэр туохтаатахтара ити. Самый ыарахан кинилэр үлэлэһэн киирэннэр ол школаҕа. Сосин Женя, Рожин Ганя, Бурнашова Уля, итилэр. Жаркова Айта, которая сейчас с нами нет. Кып-кыра били гуловой класска үөрэммиппит. Туохпут да суох, скамейкаҕа олорон биир дуоска эрэ кып-кыра сыра олох ааҥҥа анньан олорбуттара. Борисов Андрейдаах, билин уолун үөрэтэбин, Андрей уолун. Эмиэ Борисов Андрей диэн. Ахсыс класс. Кстати, восьмой класс тоже. Ровно папатын курдук. Оччоҕо иккис выпуск? Онтон была 2013 сыллах. Бүтэһигим. Бу школаҕа бастакы киирбит 11 Уонна бастакы выпуск как бы. Бу саҥа школаҕа. Ол быллаана кимнээх Федорова Настялаах. Опсанан класс салайааччыта буолар, онно холоро киһи предметин биэрэ-биэрэ сылдьан сөп Онтон класс салайааччы буолуу диэн ити наада эбит дуу, или хайдах этэй ыарахан дуу, үчүгэй дуу, например. Бастаан кирэрбэр Михаил туох курдук этэ. Ото бу школа үлэлиир баҕаттан ылаам ди класс биэрбиттэрэ. Ким да ылбат иин диэбиттэр ахсыс. Биэрбиттэрэ. Онно дьаһдьабытым 4 сыл. Таһааран бараммын арай 2001-гэ кэлэбин. Мин онно бастаан эмиэ класс ылбатаҕым. Ара ким да миэхэ наадыйбат, күһүн. Биир да оҕо чугаһаабат. Ким да туохха да дьикти баҕайы этэ. Ону мин дьаһанаабытым. Э, бу кылааһа суох дьиэ баайбыт дьаһанаабытым. А так, ыларга үлэлииргэ, конечно, интересный. Класс, эдэр киһиэхэ класс надо. Ага, обязательно надо, потому что именно алтыһар, яха наадыйар дьоннор бааллар. Төрөппүттэри кытта үлэ эмиэ Төрөппүттэри кытта үлэ, төрөппүттэри кытта связь олохтоотох олох чэпчэки буолар. Именно кинилэр көмөлөһөллөр, кинилэр поддержкалыыллар. Ити дьаһалар онна бу урут биһиги гуманитарнай школаҕа үөрэммит оҕолор бу билиҥҥи аныгы оҕолортон туох уратылаахпытый? Ой, мен вообще олохпор махтал, махтанабын ити гуманитарнай школа наһаа үчүгэй оҕолор этилэр. Кини өйдүүллэр, поддержкалыыллар, хайда человечный им этилэр. Но билиҥҥи оҕолор атыттар диэбэппин, эмиэ атыттар, конечно. Просто мин не классный руководитель. Ол иһин баҕар ол өттүнэн көрөрүм буолуо, уруок биэрдим да баран хаалар буоллаҕым дии билигин. А так оҕолор үчүгэй буолар мин бу школа кэлэриттэн наһаа үөрэр этим. Саҥа школаҕа таас двореска киирэрбиттэн адьас наһаа үөрэр этим. ЕГЭ баран астыха ти? ЕГЭ. А, 2001 год, это первый ЕГЭ, сразу же. Первый ЕГЭ, первый ЕГЭ на бартер барбыт. Онтон бу выпускниктар сүүрбэ үс жылаҕа муус устарга бастакы концерт буолар, күүһүнэн бу билиҥҥи оскуола оҕолорун кытта бииргэ учууталлар, төрөппүттэр диэн онно оттон эмиэ кыттыыны ыларгыт буолуо, оннуттан. Выпускниктар төһө кэлэллэрий, оннуттан мантан Вера Аркадьевна директорынан анаммытыттан кэнниттэн мин бэйэм кэлэрэ бэлбээтэ. Ким ханна эрэ били учууталларбытыгар чугаһаан, оннуттан быйылгы юбилей сылтах буолан бу Сашалыын проект гынаммыт учууталларбыттан, выпускниктартан билин ким ханна үлэлии сылдьарын, булар сылтан бу интервью ылабыт. Дии, оннуттан үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт, наһаа махтанабын. Мин бэйэм, мин эһиэхэ үөрэммэтэҕим буоллар, мин биир били группанан арахсар этибит нуучча тылыгар. Миигин Раиса Валерьевна үөрэппитэ, кылааспыт аҥарын үөрэппиккит. Ол иһин биһиги бу олохпутугар, билигин ситиһиибитигэр учууталларбыт олох онно күүстээх фундамент оҥоһуллубут. Онно аҕыйах буоламмыт, этэргэ дылы, биир дьиэ кэргэн курдук этибит дии. Да, да. Ол иһин кырдьыкты били хаддар ити бириэмэҕэ үчүгэй оҕолор талыллан, оннуттан ситиһиилэрэ туга ити индивидуальный проектная деятельность Николай Никитичтаах хайыллар бу билиҥҥи гран иҥ чааһыгар олох иһин эрдэттэн бэлэмнээбиттэр эбит диэммин билигин холоро сыаналыыбын. Онон эһиэхэ доруобуйаны, үлэҕитин ситиһиини. Биир этэринэн бу биир школа билин туохтар кэлэллэр дии. Наши выпускники. Ону мин вообще киһи да быһыытынан, учуутал да быһыытынан көрдөхпүнэ биһи они отличаются. Они культурно, они никогда не грубят, никогда голос не повышают. Вообще выделяю как-то их среди, ну, других коллег. Может, потому что они мне ближе, как наши дети. А так хочу отметить, ага, наши выпускники всегда вот выделяются как-то. Тапталга улааппыт оҕолор буоллахпыт биһиги. Директор өттүттэн, завучтар, учууталлар, холор өттүттэн бары хайысханан онно класспыт иһигэр даҕаны, кылаас салайааччылары даҕаны били ол лихие 90-е было ыарахан кэмнэр бастыы кэмнэргэ диэбиккэ оннугу чувствуйдаабатах оҕолор буолла. Биһиэхэ оннук этэ. Например, олох кокаҥҥа, олох бары бары хайысханан абилигайданан диэбит курдук. Ол иһин махтал эһиэхэ оннуттан инникитин оттон проекттарбытын выпускниктар өссө тахсан иһиэхтэрэ. Бу биһиги бастакы хаҕалаатахпыт дии. Атын выпускниктарбыт эмиэ биһиттэн холобур ыланнар эмиэ маннык атын сүүрээннээх, атын хайысхалаах проект оскуолаларыгар күүс-көмө буолуохтара диэн эрэллээхпит. Ситиһиини. Спасибо. Ийэ каами дорообо. Биһиги оскуолабытыгар 99 сыллаах үлэлии кэлбиккит. Уонна хайдах этибитий ол хаҕынааҕы оҕолор? Билигин кылаас салайааччыта быһыттан эмиэ ылбыккыт, ол ону ахтан ханаан аһахха. Отон мен аан бастаан үтүн бастакы үөрэҕи бүтэрбит сылларым буоллаҕа дии. Олох аан бастаан оскуола диэни кытта этэҥҥэ ол билсибит, билсэр сылларым, учуутал үлэтэ саҥа билсэр сылларым диэн курдук буолан, бу Байгомитаны оскуолатыгар киирэрбэр хайдах наһаа куттаммытым иһин, хайдах эрэ талыллыбыт оҕолор, дьэ, олох үчүгэй статустаах оскуола диэн сөп. Онтон үлэлээн испитим, үлэлээн истэҕим аайы хайдах эрэ дьэ оҕолор олох наһаа үчүгэйдэр этэ. Наһаа сөбүлээбитим хараҥнай кыттан. Олох кырдьык даҕаны наһаа били айымньылаах, толкуйдаах оҕолор этилэр. Сэ уонна аһаҕас этилэр. Ол иһин буоллаҕына түргэн баатыча коллективка да киирбитим, оҕолор даҕаны кытта били үчүгэйдик үөрэтэ тугар киирдэҕим дьэ үлэтигэр диэн. Хас саастаах дии онно? Биир наһаа диэбитэ. Эдэр учуутал 23-тээх. Аха, эдэр учуутал эһигэр баҕа дии. 23-тээх. Ону биһи олох Сүүрбэ түөрпэр барбыт. Аха, ырытар аҕай этибит, үөрбүппүт аҕай, биһиэхэ эдэр учууталан аалбытыгар, иһи ол быһанаатахха, олох били бары хайысханан онно сэттис кылааска тахсыбыппытыгар били таҥхалыы ситуацияны дии санаан ыллахха таҥха буолбута, онно була били ууга чүмэчини куппуппутугар маннык Ийэкаам бары куппуппут, онтон ийэкаамын куппутугар наһаа өйдүүбүн. Онно була ойуутун оҕо били УЗИга тугун курдук күрүй боҕу көстөр дии диэбиппин өйдүүбүн. Ону бары шоктаммыппыт. Онно ийэкаам беременнэй. Анда да бэйэм ол билэн дьаам була, биһи билбэппит була диэн. Аха, ол онно олох биһиэхэ уаа ин диэбиппит. Аха, ону беременнэгин билбэтэх буолбат. Тоһотору буоламмыт декреккэ ийэкааны бараабыта. Аха, ди Ити ити хайысханан холобур кылаас салайааччы быһыытынан биһиги хайдарбытыгар элбэх тэрээһиннэргэ кыттыбыппыт, хаартыскаларбыт эмиэ барыта баар. Онтон иккис выпуск Раечкалаах, Надялаах кылаастарыгар эмиэ оннук тутта. Дии, декреккэ бараргытыгар ровно ахсыс ахсыс тыл дьаһайдьыбыккыт. Ити кылаас салайааччы тохсустан Жанна киэн ылбыта. Ровно бу икки кылааска биһигини тутан сиэтэн кыра эрдэнээҥҥи били подростковай хаам ыарахан кэмнэрбитигэр үлэлэһэн кэлэн баран, уонна ровно били туохха Анна Киевналар били бүтэттэрэн олох били үчүгэй баайд били туох диэххэ сөп сайдарбытыгар үчүгэй класс салайааччы түбэспит эбиппит диэн. Ону эһэ хайда дэй класс салайааччы өттүттэн биһигин төлөлөһөргө активнай олорбута. Онтон бастаан биллэн турар ыарахан буоллаадьыбыт да саҥа үлэлии сылдьар класс диэн ылбатах киһиэхэ аһыннаҕына сөп. Онтон чэ сыыйа баайы билсэн көрсөн да бу эппитим курдук дьэ оҕолор наһаа үчүгэй эйэҕэс баҕайылар, аһаҕас баҕайылар, кыраттан да үөрэллэр, кыраттан да хомойоллор диэбит курдук оҕолор этигит диэбит курдук сэ. Ол аата били гуманитарнай укулаат диэн эмиэ диэри дьайар быһалаах сөп. Аха ити оҕо майгытыгар сигилитигэр диэн. Онон Лолана били биһиэхэ үлэлиирбитигэр кырдьык чэпчэки этэ. Сөп. Оннук ыарахан баҕайы оҕолор киһини били хайыыр хомойоҕун иимэт тоҕо куһаҕаннар даҕаны диэн оннук иһин диэн суох этэ кырдьык оччолорго. Сөп. Ону ити Феникс оҕо тэрилтэтэ баар этэ диэн өйдүүбүн. Эдэр буолан кэлбиккитигэр улахан кылаас оҕолорун кытта походтуун тэҥҥэ сылдьыһар этиҥ. Аха. Ол хаҕана аха президент оскуола президенэ ким этэй? Аха ону хайаан аха хим эдэр киһи быһыытынан элбэхтэ. Оттон эдэр киһи быһыытынан то кырдьык ити оҕолору били походка дьыбарааһыҥҥа эҥин кинилэр били хайыыллар этэ. Аха ыыталлар этэ эбит да дьи. Аха сен ону били араас кылаастан мустубут оҕолору кытта кырдьык барар наһаа интириэһинэй этэ. Оны сэ эһигитин активист олорор диэбит курдук буоллаҕа дьэ. Сэ оннуттан өссө билсэҕин, өссө дириҥээн, дьэ бу гуманитарнай школа оҕолоро дьэ хайдах эбит дьонно билэр буоллаанча. Биир эрэ кылааһынан муҥурдаммаккын. Сэ оннуттан наһаа үчүгэйдик онно оонньуур этибит били Миша Мишаттан көрбүппүн билигин да саныыбын били. Миша ким диэн этэй? Шахматтыыр. Федоровтан. Ох. Э, Миша. Маамата быраас иһин этэ. Э, улахан класстар буолар. Ага. Кимнээҕи түөрүнтэ? Павло Николаевич түөрүнтэ. Э, Наха күлүлээх уол этэ, наха дэрчэ били ким уһун Сотников Миша. Э, Сотников. Э, во-во. Ага. Ону били таҥаскытын били саамай уһун сапочканы хайа команда оҥорор эбитигэр онньоппутум дьон оҕолор бары сыгынньахтанан топ бар копталарын ыстааннарын дьэ холбоон баайа-баайалар били уһуҥҥа тиэрдэ сатыыр буоллахтар онно күлэр буоллахпыт Мишаны. Сөп. Оннук оннуттан Феникс диэн оҕо наһаа тэрилтэтин наһаа сүдүлүгүрэтэ дии. Сөп кырдьык даҕаны били чаҕылхай лидер оҕолор лидер тула түмсэннэр били састааба нин барыта бу эһиги курдук ти эһиги холобура иилээн саҕалаан ыртаххытчы бастакы көлүөнэлэри. Ким президент этэй? Онно мин билэр мин Ася да? Ася те Ася Алеша Алеша Ол кэмнэргэ кимнэр этэй? Ол кэмнэр этэ. Күүскэ Феникс киинигэр Ася оҥорбутун дүбүнэти протоколлаабы диэн тэтэрээттэр билигин баар диэн мунньахпыт ол протоколунан барар этэ. Аха, онтон ити Алеша президенныыр кэмнэрин санаатаххына туспа кабинеттаах этэ диэн. Мин хажы били санаатахпа күлэбин. Ити кып-кыра оскуолаҕа учууталлар учительскай кыра бэйэтэ ону оҕоҕо туспа итинник кытта өйдөөн условия тэрийэн ити хайысха холлор ол иһин билигин выпускниктар ситиһиилэрин көрдөххө ити олус күүстээх өйөбүл буллаҕа дии. Олор били наһаа туохтар да дии бэйэлэрин бэйэлэрин салайынар дьоҕур баар оччотооҕу оҕо наһаа күүскэ. Сөп. Ол учуутал дуу, организатор дуу маннык этэрин тэспэккэ, ол ис-истэриттэн били арыллан бэйэлэрэ тэрийэн инник туох баар этэ. Хамсааһын күүскэ барар этэ диэн этэбин сөп оччотооҕу оҕолорго дии. Ол наһаа туохтуубун хайгыыбын билиҥҥи диэн холобур оҥостобун диэбин. Билиҥҥи оҕо бу Феникс тэрилтэтэ хайдах үлэлиирий, төһө активнайдары, то билигин холобура туох ситэри күүскэ хайнаадый социальный сеть, информация олус элбэҕэ, холобура биһи урут половина тэргэ библиотекаҕа хасыһан, Люция Ивановна тиийэн, били били хамсанар эбит билиини ылар буоллахпытына, билигин барыта били түргэнник, тарханнык, но с другой стороны били тэҥҥэ эмиэ туох баар буолар, телефоҥҥа олороллор, ол проблема оҕус буолла дии. Биллэн турар, оттон оло эйгэ диэн элбэҕи этэр буоллаадыбыт да, тула биир эйгэ диэн сөп. Онон буоллаҕына, билиҥҥи оҕолор оттон оннук куһаҕан диэбэппит буоллааччы биир оҕо-оҕо курдук буоллахтара дии. Хайа да үйэҕэ оҕолор биир тэҥҥэ хайдах тэҥ маннык туохтаахтар буоллаадьы. Сайдыылаахтар, билиигэ-көрүүгэ дьулуурдаахтар диэбит курдук да. Сөп. Ол гынан ити самостоятельность өттүнэн диэн мин ити билиҥҥи оҕоҕо тиийбэт курдук. Сөп. Ону ити Чуолаан били бэйэтин бэйэтэ хонтуруолланан, бэйэтин бэйэтэ салайынан баран иһэрэ били хайдах билиҥҥи оҕолорго оннук туох тиийбэт курдук. Онтон предмет өттүгэр киирдэххэ, саха тыла, литература хайысхатыгар төрүт культурада үөрэтэр этиити. Ол онно ханнык выпускниктаргытынан киэн туттаҕытый, ол хайысханан үөрэххэ киирэннэр, туох ситиһии баарый, сырдатар эбит буоллахха. Холор да бары билэбит, Надябыт дии, бу толук бары эҕэрдэлээбиппит группаҕа улахан Россия дии, мин өйдөөбүппүнэн, суруналыыстар туохтара киирбитэ дии, чилиэнинэ. Оччотооҕу. кэмҥэ кыдьык баайы олох сахалыы тылга, литератураҕа олох сыһыан чыҥха атын этэ. Сөп. Оҕоҕо даҕаны көрдөххө, оттон үөрэтии да өттүгэр көрдөххө буоллаҕа да. Сөп. Онно олортон оҕолор буолан наһаа ааҕаллар да чотоҕо кэмҥэ. Сөп. Ол наһаа элбэҕи этэр. Оннуттан бу оҕо тыл тылыгар баайыгар сыстарата ааҕыыга этэр буолаайбыт да ааҕыыга этэр. Онон буоллаҕына билиҥҥи оҕолор кытта тэҥнээтэххэ чэтинник сүрүннээн билиҥҥи оҕолордун биһиэхэ кыһалҕа буолла ити билиҥҥи кэмҥэ ити аахпат буоллубут диэти. Ол иһин ол наһаа оҕо били тыла-өһө сайдарыгар, оннооҕор сахалыы толкуйдууругар даҕаны ити туох сүрдээх харгыс буолар диэн. Онон тылга интэриэс өттө биллэн турар оччотооҕу кэмҥэ күүстээх этэ. Билиҥҥи оҕолордоох тэҥинэн көрдөххө сөп. Онон буолла ити мин ити Дунялар икки Дуня кыргыттардаах Пестрякова, Гоголева, ити Лариса кыыс баар этэ, ити Ильян, Элина, Надя, ити Шестакова Вика, да, Поисеева Таня, Сотникова Вероника. Ити кылаастар ол ити тылга, төрөөбүт тылга наһаа маннык сыстаҕас этилэр. Олох бары даҕаны кэриэтэ наһаа үчүгэйдик хоһоон айаллар этэ, наһаа үчүгэйдик маннык кэпсэтэллэр этэ, суруйаллар этэ. Оскуолаҕа сылдьан хоһоон айарбын өйдөөбөппүн эрээри бүтэрэн бараммын бүтэрэр тылбыттан айар таалаабытым. Инник эмиэ кэлин биликэлэр эбит. Улаата миэхэ оннук буоллаҕына атын оҕолорго эмиэ бу билиҥҥи кааны үөрэппит туга холоро билигин да инстаграмҥа пост быһыытынан сахалыы суруйарбар эмиэ ол эмиэ оруолу оонньуур була. Дии холор ошибката хоох суруйарга даҕаны диэбит курдук. Ол иһин ити чааһыгар наһаа махтанабын. Оннуттан быйыл оттон элбэх тэрээһин дии. Оскуолабыт 25 сылыгар буолар бу муус устар 25-үгэр концерпыт буолар. Оннуттан улахан тэрээһиммит юбилей балаҕан ыйын бүтүүтүгэр. Оннуттан ол чэрчитинэн бу Сашкалын бастакы проекпыт суолар ийэм биэрэбит диэн курдук атын выпускниктар кэлэннэр эмиэ бэйэлэрин ханна дэгиттэр өттүлэринэн эмиэ тэрийэн хаҕылыылара болу устата. Ол иһин оттон үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт, дии оннуттан бу сылтаҕыран юбилейынан учууталбытын кытта көрсөн, выпускниктартан бу маннык тутан олорон интервью ылар, ханааларын үллэстэр диэн наһаа үчүгэй. Оттон ситиһиини, доруобуйаны биһиги выпускниктар баарбыт, наһаа махтанабыт, биһигини таптаан, маннык көҥүл көҥүллүк тыынарбытыгар, бобуу-хаайыы өттүттэн буолбакка, холобура, бу оҕо үөрэҕэр мөлтөх буоллаҕына, творчество өттүтүнэн кини хайыннаран таһааран, дии, например, ол иһин хас били убайдыы, бырааттыы, балыстыы, эдьиийдии сыһыаннаахпыт бары выпускниктар. Туох баар вопроска барытыгар наар эритэлиибин, холобура, убайдарбар диэбит курдук да, туор буоллаҕына, ол иһин тутатына гум-шум оскуола оҕолоро, бу маннык же оскуоланы бүтэрэн баран, хим биир эбээспитин тутабыт, ол иһин бу 20 сыллаахха дии, били ночь гуми диэн тэрбиппит диэн группа оскуолабыт базатыгар юбилей кэнниттэн киэһэ тиийэн Светлана Александровна өйөбүлүнэн, ол иһин ол группа билиҥҥээҥҥи баар, өссө халыҥаан иһэбит, оннуттан туох эрэ үлэҕитигэр биһиги ми туора туһалыыр буоллахпытына сибээскэ баарбыт, онон үлэҕит ситиһиилээх буоллун. Махтал, Олеся. Киэн туттабыт. Бу Олеся курдук. Эй, арба кыраһа хайда этэ Олеся? Арба онно ииттий да умла класс салайааччыта дьэр. Олеся наһаа боччумнаах этэ. Маннык наһаа маннык маннык хаҥалаахпатах этиҥ. Ону эн билэҕин булларба. Олох улахан киһи курдук олох батын дьаһайа дьапсайа дьар этиҥ. Ону наһаа хайдары сөҕө сөҕө уонна испэр хайдары күлэһэн ырытынсэ. Ону барыларын дьаһайбыт, мөхпүт даже диэбит курдук оннооҕор сөп. Ону учуутал мөхтөҕө хайдары кинилэргэ били оҕолору буойар курдук эн маннык көбө курдук буолааччыгын сөп. Буойар курдук оҕолору сөп. Замечание ыллахтарына диэн. Сөп. Ону биир түгэни ханыыбын холобура кылааһынан били куоракка барбыппыт дьэ. Циркаҕа сылдьыбыппыт, Будка курдук массыынаҕа тиэллэн баран өйдүүбүн сөп, туох эрэ биир көп-кыра түннүктээх. Онно буллаана маҕаһыыҥҥа киирдибит, юбилейнай маҕаһыыҥҥа киирдибит, ынырык элбэх оҕо, сүүрбэччэ да, ыһыллааллар, арай тахсалларыгар бары кэмпиэт, мороженай, чэнник туох эрэ барыта минньигэс ылан тахсыбыттар. Арай Олеся эрэ үүттээх, кефирдаах, Араама арыы. Арыылаах этэ. Ону ылана холобура, итиннэ даҕаны мен холобура олох бэлиэтии көрөр түмүкүчүг Олеся манна хайда эрэ олох оҕоттон олох таһыччы били хайда эрэ улахан киһилии тугаһым биир онно көстөр диэммисэ улахан киһилии били иһин биир дьаһайа. дьаһайа сылдьара диэбит курдук сөп. Ол ситуацияны юбканы өйдүүбүн ээ. Просто харахха төкүнүйэ албыта тубулла дии оҕолоор диэбиккэ хараамары. Оны хадары бартыгар хадары туох итинник улахан киһи курдук этиҥ. Бэйэм бу маннык бэйэм киһибин хаахса кэдэрин этим да. Этинэр этиҥ, аха туохтуур этиҥ хадары барытыгар маннык бэйэҥ тус көрүүлээх этиҥ диэби курдук сэ. Ото бу кэлин хаҕам элбээбит диэ. Бу кэнники саҥан элбээбит. Оччолорго мин инник этин боларгын олох сен соһуйа да бэлиэтии көрбөт этим. Феникс оҕо тэрилтэтин хэттис класска миин ылбыттара Асяла. Класс быта хаама бастакы тиинник активная позициялаах диэнде. Стружков Степалаах, эн Павиктаан улахаттар булай диэн. Олин ити хайысхаҕаланнар били хаама кыралар этим, ол онно ыланнар били просто элбэххэ үөрэммитим. Аха, оннуттан именно класс салайааччытыма өйөөтөхтөрө дии. Билигин бир уруктуттаан, иҥин явно активистааммыт хорох күн үөрэммэппи диэн буолуо. Онно холору мөҕөллүбүппүн этиллибит. Онно үөрэхпитигэр активистер үөрэхтэрим үчүйдэр эбит дии. Били барытыгар успейдаах. Ол чааһыгар махтал. Раиса Владимировна дорообо. Оскуолабыт сүбэ биир сыллаах юбилейын эҕэрдэлиибит. Оннуттан бүгүҥҥү проектигэр кэлэн бэйэҕит санааҕытын кэпсиэххит сөбүлэҥҥитин ылбыппыт олбун диэн үөрэбин. Урукку оскуолабытын хайы үөрэппит кылааскытын элбэх бары билэрбит курдук эһи кылааскытыгар, эһиги кылаас салайааччыбытын үлэлээбитигэр элбэх оҕолорбут биир творческай олох ааттарын буоллара республика биллэр оҕолордоохпут. Ол туһунан. Отум бүгүн бу үөрэппит оҕолорум Олеся уонна Александр бу кэлбиттэригэр наһаа үөрэн олоробун. Так, школабыт 105 сыллааҕы юбилейыгар тэрээһин үлэ бөҕөтө школаҕа бара турар. Так, оттон Майа гуманитарнай школатыгар школата 1997 сыллаахтан аһыллыаҕыттан мин бу күҥҥэ дылы үлэлии сылдьабын. Так, гуманитарнай школаҕа үс выпустаах этим. Так, школа бастакы выпуһа 1999 сыллаахха. Так, ол онно хайдах диэххэ сборный класс кэлбитэ. Сразу онус кылааһы миэхэ туттарбыттара. Оттон икки эрэ сыл үөрэнэр буоллахтара дии. Онуска уонна он биирискэ. Ол иһин хайда эрэ бу кылгас баҕайы кэмҥэ биһиги оскуолаҕа үөрэнэн хаалыахпыт диэн оҕолор сразу киирээт даҕаны санаабыттара да эппиттэрэ даҕаны. Онон биһиги бу иккис сылбытын олох үчүгэйдик үөрэниэхпитин наада диэн. Майаҕа бастакы оскуола сонун элбэх оҕо школаҕа киирэ сатаабыта. Конечно, конкурс этэ. Конкурс, билигин холобур ону конкурс иҥин диэн суох. Так, оччолорго үчүгэйтэн үчүгэй диэбиккэ дылы талыллан оҕолор үөрэнэллэрэ. Ол оҕолорбуттан билигин элбэх оҕо, чэ, педагогический класс диэн Потому что мин класспар 18 оҕо дуу, 19 оҕо бүтэрбитэ. Онтон улахан аҥаара 12, 12 оҕо пед специалистар. Аҥардас нуучча тылыгар туох филологическай факультекка, университетка мин класспыттан сэттэ оҕо киирбитэ. Сэттэ кыыс. Так, инньэ гынан хадэр үчүгэй баайыттан оҕолорум билигин үлэлии сылдьаллар. Манна Майаҕа хас да оҕо баар. Так, Уваровская Дария, кини билигин Бэстээх школатын учууталын учуутала. Дмитриева Саргылана Михайловна, отчестволарын үчүгэйдик оҕолор. Саргылана буолар ити Майа бастакы нүмердээх оскуолатыгар үлэлиир английский учуутала или учуутала. Так, ити курдук ааттаатахха элбэхтэр. Так, улуус атын школалара үлэлиһиччилэр. Сөп. Онтон иккис выпуһум 2006 сыллаахха бу Сашалаах туохтара класстара. Самай бу үс выпускпуттан самай творческий диэххэ нууччалыы. Самай звездный выпуск этэ. Кидик звездный выпуск. Сүрбөҕө бүтэрбитэ. Так, мин эппитим курдук бу оҕолору алтыс класска ылбытым. Бэһиски дьиҥин үөрэттэҕим дии литератураҕа, языкка. Ол иһин Руслан Михайлович учууталлара баран барда. Онон эн ылаҕын дуо диэбитэ. Ылабын диэбит. Улаханнык толкуйду барбатаҕым, потому что мин биир сыл үөрэттэҕим оҕолору. Так, уоннаттан ылбытым, онтон олох кэмсимэппин. Хайдар интэриэһинэй баҕайы туох этэ. состав этэ. Во-первых, буоллар наһаа үөрэххэ баҕалаах, наһаа интэриэстээх баайдыр. Уонна буоллар араас дьарыктаах оҕо баар этэ. Холобур, бу Саша, бу операторбыт. Саша буоллар олох кыра эрдэҕиттэн техниканы үлүһүйэр этэ. Так, уонна били нуучча тылыгар миэхэ үөрэнэр. Онон кыра эрдэҕиттэн били нууччалыы техническэй литератураны гына дьахай ааҕар буоллаҕа дии. Онтугайым мин санаабар олох твердо уверена, оскуоланы бүтэрэригэр 2 тыһыынча сыллаахха иккитин туттарарыгар көмөлөспүт буолуохтаах. Батта Саша. Вот. Онно Уонна оттон класспытыгар звездный диэн звездный хаста. Уже улахан класска биһиги ким артыыс талааннааҕа, ким ырыаһыт, ким үҥкүүһүт, ким спортсмен. Араас научно-практическай конференциялар, араас республика, регион, всероссийскай туохтарга научно-практическай үлэлэргэ кыттыбыттара докладтарына. Уонна, конечно, самый звездаларым миэхэ Валентин Макаров уонна Гоша Васильев Джида. Так, ити оҕолор ырыалара, ити Донкетцы диэн били бөлөхтөрө, вокально-инструментальный ансамбллара били инструменнэрин баар турааччы дии туохха школаҕа. Уопсайынан концерт диэн, гастрол диэн Мин ити Гошаны наһаа өйдүүбүн туох ити мин сахабын диэн ырыата баар дии оҕолор билэллэрэ да буолуо. Ити мин сахабын диэн ырыатын дебютун биһиги олох первый свидетель. Так аҕыйах хонугунан бу үөрэх дьыла аҕалынаары турар Гоша миэхэ билэр. Гоша оччолорго били туох туох этэй? Улус сүбэ сүбэ бэрэссэдээтэл этэ. Так, дьэ, Раиса Владимировна, мин ырыа бэлэхтээхпин диэбитэ. Это тыл этэриҥ буоллаҕын диэбитим, былааны быстыгын Уонна ырыа бэлэхтээхпин премьера буолар диэбитэ. Ырыатын эппэтэҕим. Арай Гошабыт тиийэн кэллэ. Совсем необычный, киһи соҕотор оҕо кэлчи. Сырдык костюм им бөҕөтө Саша үөрэ буолуо. Волосы на лысо выбриты. Голова. Так, он ити кыра гуманитарнай школа иннигэр площадкаҕа микрофон холбообуттара, Гоша эҕэрдэ тылын эппитэ, так, уонна ырыатын ыллаан киирэн барбыта. Аан бастаан истибит, Дьэ онтон дьэ саҕаламмыта. Гошабыт аата республика, улууска, республикаҕа ити радиоҕа постоянно иһиллэр этэ. Наһаа элбэх гастрол, наһаа элбэх ыҥырыы. Так, вот биһиги эмиэ онно кыттыгастаах дьон быһыытынан эмиэ Аммаҕа барааччыппыт шептэһэ. Аммаҕа тиийбит Майа Амма гимназиятыгар бэйэбит туһунан хайдах баарар оҕолор концерт көрдөрөр. Мин онно олох төбөм ыалдьыбат этэ. Үҥкүүһүт диэтэххэ баалысты үҥкүүһүттэр бааллар. Так, ырыаһыттар диэтэххэ ырыаһыттар бааллар. Кыргыттартан, кстати, Таня Егорова. Егорова, класс лидера, моя правая рука. Таня билигин НВК-ҕа күн аайы көрөбүт, сонуннарга туох диктор. Так, онон оттон элбэх ону ааттыахха сөп. Федоров Миша. Федоров Миша вообще неординарный киһи. Кини историяны үлүһүйэн история билин архивариус. Так, Савина Маша Калачанова Айта. Айта вообще творческий киһи. Так, в общем, элбэхтэр. Инник гынан көрдөхүнэ, бу бэйэм биһи 2005 сыла выпускники, онтон бу бырааттарбы, балтарбы 2006 сыла выпуск. Өйдүүбүн булаахайдахтара, тэҥҥэ улааттахпыт биир поколение. Инник олох туспа энергиялаах, туспа көрүүлээх дьоннору, оҕолору олох кылаас салайааччы быһыытынан мин бэйэм көрөрбүнэн анаабыстарахпына дии көҥүллүк ииппиккит Эһиги били кинилэр бэйэлэрэ баҕаралларынан, боппокко, хаайбакка, били поддержкалаан биэрэн, биһиэхэ мөннүгэ даҕаны ким онно. Ааны кета просто бары куттаналлар этэ предметик быһыытынан, кылаас салайааччы быһыытынан олох идеальнай этэ. Кэлэн ма киһи бэйэтэ хиннэнэр этэ, биһи бэйэбит баҕарбыппытынан ньөгүлү көҥүллүк самостоятельно. Эһиэхэ мөннү хоҕус этэ дии. Биһиэхэ Ол иһин мөннү эмиэ оҕолорбут били хайатахтара дии. Сайыннахтара дии. Кэчик биһиги хааччахтаабат этибит. Вот. Бэйэбитигэр да сонун этэ. Били урут на традиционная школа, школа тугунан олордохпут дии. Атын школаҕа, гуманитарная школаҕа вообще. туохпут направлениебыт туларыйбыта. Онон оҕоҕо көҥүл диэбиккэ көҥүл. Ол иһин творческий өттүнэн оҕолор дэлби сайдыбыттара. Уонна как раз ити сэттис класска школаҕа, гуманитарнай школаҕа олох бум буолбута. Бум сочинительства диэн. Ааҕыы библиотекаҕа наһаа үчүгэй кинигэлэр баар этэ. Люция Ивановна олох элбэх баайы материалы хомуйан справочная литература бөҕөттө. Оҕолор библиотекаттан тахсыбат этилэр. Тахсыбат этилэр. Библиотекаттан тахсыбат этилэр. Так, уонна дьэ суруйуу. Хоһоон суруйуута сахалыы, нууччалыы суруйуу, кэпсээн суруйуута нууччалыы сахалыы. Ити олох буум буолбута. Ону буоллар сэттис класс аас былаҕа Юна Севера, Севера уонна ити Кэскил хаһыаты бары билэҕит, оҕолор. Так, онно сыалай икки нөмэ нууччалыытыгар сахалыытыгар мин кылааһым оҕолорун туохтара таххыттара үлэлэрэ. Ону адьахай киэҥ туттубуппут бары үөрүү бөҕөтө буолбут. Биир сонун буоллаатым. Республиканскай хаһыакка бу биир кылаас оҕолорун туохтара үлэлэрэ бэчээттэнэн таххаллар. Наһаа үчүгэй хоһооннор этэ. Вот отуйдара баар итиннэ миэхэ кумааҕылар быстарга. Ата юбилейга кэлэннэ дьону көрөллөр үөрөхтөрө. Тугу специально ураһытам нелери. Вот оннук Онтон билигин оттон оҕолор... Онно үс выпуск бар дии? Үс выпуск буллар 2014 сыллаах. Уже бу саҥа школаҕа манна выпустаабыт, выпустаабытым. Эмиэ инники выпускпуттан аадьа сатын оҕолор. Так, аадьа сатын оҕолор. Так, эмиэ где-то кирпиччэ буолан бүтэрбиппит. Эмиэ творческай оҕолор. Миэхэ түбэллэр тухайбат. Творчество шахар эмиэ иитэллэр оҕолор. Иитэллэр, мин эмиэ онно били уже опыттаах буоллаҕым опыттаахпын. Ити өссө төрөппүттэргэ этиэххэ наада улахан махталы. 2 тыллаахха ити Валентин Макаров билигин Саха театрын артыыһа. Василий Кошанов билбэт киһи диэн суох буолуо. Ити оҕолор, кылааһым оҕолорун төрөппүттэрэ адьаххай поддержкалаахтара. Онон класс салайааччыта төрөппүттэри кытта маннык чугас үллээтэххинэ, били половина успеха диэбиккэ дылы кылсыбыт киэнэ баар буолар. Улахан махтал төрөппүттэргэ. 2004 сыллааҕы төрөппүттэрим эмиэ тулу буом төрөппүттэрэ эмиэ адьахай поддержкалыыр этилэр. Үчүгэй баайдык үллээбиппит, үөрэммиппит. Оҕолор буоллар араас направлениялаахтар таххыбыттара. Наһаа сочинительство эгин диэбит курдук уу этэ. Направлениялара буоллар туох техническай, естественнай диэбит курдук. Гуманитарный иһин баар этэ, медицинское направление барбыттар баар этилэр. Вот. Чэ, примерно. Оннуттан биир бэйэм ЕГЭбин 64 балга көрбүппүйдүбүн нуучча тылын. Оннуттан бу билигин холобура ити пост постарбын, санааларбын тиэрдэрбэр, холобура грамматика да өттүтүгэр, орфография да өттүтүгэр олох шыкката охуруйабыта. Онтугабыттан дьахтар бэйэм анализ Ону де били база именно оскуолаҕа хаттахана оҥоһуллар диэн бу билигин өйдүүркө. Дэтибин оҕолорго бүгүн эмиэ эттим. Киһи манна сырыттаҕына өйдөөбөт, кыра сылдьаҥҥын дии. Онтон буллаҕына туохха урут били выпускниктар кэлэн эмиэ кэпсииллэр этэ дии. Аха, дьэ, бу бүгүн туох үөрэниин, туох эрэ, хадьа эрэ били син аһардаҕын, хороҕон иҥэринэҕин диэбит курдук. Онтон киһи билигин бэйэтин олоҕор буллаҕына бу кырдьыктыы нуучча тыла базата, бу ханнык баҕар куоракка тиийдэхпинэ араастык нууччалыы хаҥарарбы, бэйэбит санаабытын дьоҥҥо тиэрдэрбитигэр олус элбэх. Оннуттан бэйэм ааппыттан махтанабын Раиса Владимировна. Онно ыллаҕына именно биһиги учууталларбыт ити творческай оҕолор биһи саха тылын киэнэ буоллун саха туохха лекционнай класска нуучча тылын уруогар Невстроев Алеша миигин ыҥыран ылан КВН-га кыттыбаккын да диэбитин наһаа өйдүүбүт. Онно холобур эмиэ били уруогунан эрэ баттаан олорбокко именно били атын ханна сильно өттүбүтүнэн били учууталларбыт куруук маннык өйөөн биһигини таһаарбыт. Ол иһин биһиги билигин бу маннык ситиһиилэр бааллар, оннуттан бу оҕолор бэйэбит эмиэ этэргэ насыщеннай олохпутуттан кэлэммит бу көрсө олоробутуттан биһини хаан үөрэбит. Онон биһиэхэ ситиһиини, дьолу, оннуттан юбилейга көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэн. Мин гуманитарнай школаҕа 2004 сыллаах үлэлии кэлбитим. Ол иннинэ гимназияҕа үлэлээбитим биир сыл. Мин кэлэрбэр гуманитарнай оскуолаҕа дириэктэринэн Бакчаров Алексей Николаевич үлэлээн олорор этэ. Завучтар Вера Аркадьевна, Татьяна Васильевна уонна Любовь Николаевна. Кэлбиппэр кэлбиппин кэннэ тута 2010 сыллаахха бүтэрбит выпусктарга ол хаҕана алтыс класстар этэ. Ону кинилэри кылаас быһыытынан туттарбыттара. Онон мин үлэбин ити оҕолорбор алтыс кылаастан кылаас салайааччытын быһыытынан үлэбин саҕалаабытым. Пабликтаах дии сүдүкойун. Ол аата атак хас выпустааххытый? Мин икки выпустаахпын, 2010 сыллаахха уонна 2017 сыллаахха уонна билигин оттон алтыс класстары илдьэ Киһи холоро эдэр учуутал кэлбитигэр гуманитарная школа коллектива оҕолоро хайдах көрсүбүттэрэ уонна үлэҕэ тахсыылаах буоларыгар төһө условия баар этэй? Холор биһиги оскуолаҕа үөрэннэхпит дии. Бэйэ-бэйэбитин билэбит оҕолор, холор үлэлииргэ чэпчэки этэ дуу, биһигини кытта эбэтэр ыарахан этэ дуу? Тын мин кэлэрбэр оскуола олус үчүгэйдик көрсүбүтэ дии саныыбын бэйэм администрация диэбиттэн уонна оҕолор даҕаны миигин бу атын киһи эбэтэр эдэр киһи кэллэ диэннэр туох даҕаны маннык этэргэ дылы күлүү элэк эбэтэр сэнэбил курдук суоҕа оҕолор өттүлэриттэн хөп үчүгэй баайдык бары көрсүбүттэрэ оттон бары талыллан киирбит оҕолор буоланнар буолуо дии саныыбын сүрдээх сэмэй киһи тылын истэр үөрүнньэҥ оҕолор этилэр онуттан учуутал коллективар учууталлар коллективтарыгар эмиэ түргэн баайдык бэйэ киһитэ буолан киирэн хаалбытым диэн. Аны өйдүүбүн холобура бу саха тыла литература үлэҕэ таһынан ити культура спорт эстафетатыгар активно байдыйти үҥкүүгэ итинти холобура ити эрдэттэн үҥкүүһүт этигит дуу или оскуола кэлиҥҥэ тарыллыбыккыт дуу? Мин эрдэн күлүүр этим. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын ансамбльга сылдьыбытым. Уонна студенныы сылдьаммын эмиэ сылдьыбытым туох ой ийэ бууга ансамбльга. Онтон кэлбиппин кэнниттэн Светлана Александровна олохтуура тутан ылбыта. Онтон ылаттан Ой, гимназия сылдьаммын үҥкүүлээбитим. Онон бу Майаҕа кэлиэхпиттэн диэбиккэ дылы биир сыл даҕаны көтүппэккэбин үҥкүүлүү сылдьабын. Үҥкүүлүү сылдьабын диэн наһаа үчүгэй. Тоҕо бэйэҕит оҕолоргутун бэйэҕит холобургутунан иитэр булахыт диэн. Били эдэр киһи быһыытынан били мөҕөн этэн иҥин буолбакка, именно киһи бэйэтин холобурунан оҕолоргут эмиэ активно баайлардыбыттар. Выпускниктаргын холобура чэ аҕыйах оҕон ханаан ааһыкка. 2010 сыллаахха бүтэрбит выпускар 25 оҕо баар этэ. Олус талааннаах оҕолор, отто бары даҕаны билэ-көрө сылдьаҕыт. Итиннэ ый суола группа тахсыбыта уонна ситим группа тахсыбыта. Ону таһынан оҕолорум бары кэриэтэ олох кылааһынан үҥкүүлүүллэр этэ, ыллыыллар этэ. Ити Судяков Павлик, Мачитова Настя, Исакова Вика, Макаров Айсен, ким Лебедев Кеша, Винокурова Люба Семенова Данаралаах бары олох чаҕылхай оҕолор этилэр. Оннуттан биэс кыыһым мэдээлинэн бүтэрбитэ. Семенова Данара ол саҕана икки өттүн хаҥа үөдүйбүт кэмэ буоллаҕа дии. Онно нуучча литературатын 100 баллга туттарбыта. Онон таһыччы талааннаах, чаҕылхай оҕолор талыллан киирбиттэр. Онуттан бары бүтэрбиттэрэ үчүгэйдик. Онон ити оҕолорбун билигин наһаа маннык ахта саныы уонна холобур оҥостоммут кэпсиибин. Онтон 2017 сыллаахха 19 оҕо бүтэрбитэ. 19 оҕо бүтэрбититтэн билигин аҥара үлэлии-хамсыы сылдьар, орохторо студеннар, ыал ыал буолан ийэ-аҕа дэппит дьон эмиэ бааллар. Эмиэ үрдээх үчүгэй чаҕылхай кылаас. Манна военно-патриотическай клубка Владимир Семеновичка дьарыктаммыттара уонна республикаҕа тиийэ улахан ситиһиилэрдээхтэр. Докторова Аня, Никитин Радомир, Сильвестров Илья, Петров Саша, бары олох кыахтаах оҕолор спортивнай класс этилэр. Ону таһынан оттон үҥкүүһүт кыргыттардаах этим эмиэ, Калачикова Викалаах. Онон ити оҕолорбун эмиэ аһыйан аһан хаалбытым. Уонна кинилэргэ 2010 сыллаах выпускпун кэпсиир этим. Онтон билигин алтыс класстарбар 2017 сыллаах выпускпун кэпсиибин. Онон хас биирдии учууталга, хас биирдии кылаас салайааччытыгар иһин биир выпуск бэйэтин били маннык сүрэх бэйэн сүрэххэр маннык хаалан хаалар тугу оҥкулу киллэрэр. Оннуттан бу выпускниктар муус устар сүбэ үс күнүгэр учууталларбытын кытта бүтэрбит оҕолор билигин үөрэнэ сылдьааччылар театрга Аха, концерт, академ концерт, онно бу манна киэһэтин кэлэн автопати, оскуолаҕа былыргылыы биһи ханааны диэбит дискотеканы ахтаһанаан аһар күнү тоноҕорун тэрийэн хаҕалаан эрэбит. Ол оннуттан эһиги мүкүүс кеме буолуохха диэн бигэ эрэллээхпит, үҥкүүлүргүтүн көрүөхпүтүн баҕарабыт диигин да. Оннуттан үлэҕитин үрдүк ситиһиини куруук маннык олох уларыйбатаххыт, урукку курдук эдэр, кыраһыабай, маннык эрчимнээхтик иннигит диэки баран иһин. Баһыыбаларын өссө төгүл барыгытын үбүлүөйдээх күммүтүнэн, ылбытынан эҕэрдэлиибин. Выпустар бары кэлиэхтэрэ диэммин эрэнэбин. Онуттан сүрдээх таһымнаах үчүгэй бырааһынньык буолуо диэммит кэтэһэбит. Махтал. Оту мин оскуола халлааҕыттан тоҕон сиртэ халлааҕыт ини. Халлаахтан үлэлии кэлбитим. Бастакы бастакыннан биһиги оскуола тэрийээччилэрэ уонна оскуола халларыгар биһигини анара оскуолаттан ыҥыран ылбыттара. Нюстуре Васялаах, Адама Павликтаах, Стручков Степалаах дии. Олор хэттис класс тэрите. Ону мин кинилэргэ анара эмиэ класс анаарыгар кыссыбыт этим, ону бииргэ көһөн кэлбиппит ол. Бэйистэми дьээччибит. Ону мин наһаа өйдүүбүн хэттис класс эрдэхпинэ бастакынан хаамай кыра этим Феникс оҕо тэрилтэтигэр Ася президеннэр эрдэҕинэ ыҥыраннар онно дьуубайдар эжийдэр ортолоругар лидер быһыытынан били иитиллэр тахарбар олус элбэх үлэ барбыта. Оннуттан активнай баҕалар этэ дии, ол ол быһанаан астахха. Активнайдар. Алеша мин барайын байым. Онтон кини хабан халлаа. Аха, мен аба бэйэм убайым Алеша тас кола халлаа дии. Аха. Обо. Оннуттан Ася күүскэ президент быһыытынан ити оҕо иитиитигэр аха биһиэхэ күүстээх үлэни ыыппыта. Ол кэнниттэн Алеша буолбута дии президент. Оннук уже били аха халкы үлэлээбиппит. Оннуттан Инник лидер Степа буоллун, Пальбат лидер оҕолор мустубуттарын атын атын оскуолаттан кэлэн, холобур били үлэ баҕардаҕа диэн. Ремона даҕаны диэн курдук дии. Аха ону хайдах этэ хаана били оҕолор хайдах этилэри төһө сплоченнай олох били хара эт үлэттэн туттаммакка игин болу дии. Оту хаамай мин бу кэлиниме толкуйдуну. Билиҥҥи үөрэнээччилэртэн урукку үөрэнээччилэрбит уратылары диэн үрдээх үлэһиттэр этэ. Хара үлэһиттэр этэ Класс уборката буоллун, субботник буоллун, чисто барыкарын ким да туохтан даҕаны ол хаҕанаттан оскуола маннык буолуо да били ол атын тэрилтэттэн көһүлэн киир хох баһаам буоллаҕа барта буор үлэтэ итэ барта краска барта известка барта оҕолорбунаан биһи класспытын бартын бэйэбит үөһэлэри алларан краскалаан батареяларын бартын ыраастаан туох баар кирпичини бартын түннүгүнэн эриттэн ону ким даҕаны маннык бу кирдээх үлээн диэн туора турбат оҕолорум бары наһаа үлэһиттэр уонна урукку оҕолор наһаа самостоятельнайдар этэ бытта кэлэн кэлэн да баран шталайын кэтэспэттэр ол оттон бэйэлэрэ үлэлээн ити Вика иҥин баар олох Вика бэйэтэ туһунан класс салайааччытын курдук кыра эрдэҕиттэн кини Вика бу мин оҕом кытта олох дьаһалыттан бииргэ дьуттан Вика дьаһала хатала диэн Олох биллэр ити дьиэ иит-иититтэн били туттахтылар күстээх олин оҕолор үрдээх күчкэбит Оннуттан биир бэйэм туохха наһаа махтанабын Любовь Семеновна ИГБ консультацияларынан 64 баллы туттарбытым. Оннуттан үөрэххэ киирэрбэр даҕаны бу билигин холобура эмиэ ханаабын хаахсы дьоҥҥо тиэрдэргэ олох ошибката олох бэйэбиттэн үөрэбин. Дьоннор ошибкаларын дьаха көрөбүн. Грамматическай, орфографическай. Ону Оҕоҕо били оскуолаҕа бу билигин болпустаастарга олоробут дии. Маннык хааска сылдьан киһи өйдөөбөт дии. Диэн нуучча тыла наадатын. Чэ, русский языкка сиигэ туттара миигин диэн иһин киһи хайыыр. Литератураны ханна эрэ эмиэ ээ туора сэһэннэр, кэпсээннэр инни саныыр этибит. Онтугабыт олох бу кэлин көрдөхпүнэ олус наадалаах предмет эбит диэн. Билигин холобура ол иһин бырааттарбытыгар, балтыларбытыгар эмиэ итинник уже этэбит. Именно билигин оскуола баарына учуутал Үчүгэй үс сылга түбэспит оҕоҕо олох дьол буолар. Дии ол иһин элбэх оҕо холобура туох баар үөрэххэ барытыгар тумнуччу тылабыллаҕа дии. Онон хас выпуск уопсайа таһардыгыдый? Ой, олох аҕам да ону этэргэ ыархан буллаҕа дии. Ылын аайы элбэх толору чаастаахпын, ону элбэх холор мин һылга Хүс отучча оҕону үөртэбин быһылаҕын. Выпускайданар туби оскуола кыратынан аайы буолунан бар ол бу хүббэ бес сыл устата баһаан Баһаан. Онтон кылаас салайааччы быһыытынан хас выпустар таһаардыгытый? Ол гума аҥардас гуманитарнайга түөт. Ол Асялаах, онтон хас сыллаахтарый? Асялаах, онтон 2008 сыллаахха кимнээх диэххэ Птицын Лиаллаах, Барашкова Маша. 2006-га. Э кинилэр икки Аҕыста аҕыс Тоҕо кинилэр 2 4-кэ бүтэрдэхтэрэ биһиги битинэ. Э сөп сөп 2 4. Аха, биһиги 2 5-кэ бүтэрбит. Онтон 2 8-ка ти диакону туяралар. Э, аха. Онтон 2 16-га Э, аха. Оны класс салайаччы быһыытынан билигин холор класс соппаттылааһи. Ох, Аха, аны холобура атын ду класстаах улахан били нагрузката эбии эрээри оҕолор олох били ийэҕэ курдук үүрэн тиийэллэрэ, дии бырааһынньык аайы отделииллэрэ ме туспа буллааһи. Бастаан хачыктыты кылааҕы мин олох үөрэҕим тэрихтүүрдэ биир ааспыттан наар класста кырттаам ди. Оны бастаан кыдере кылааҕы боллахына не удел курдук ким да яхана дыйба курдук болан хааларбыт особенно эти бырааһынньыктарга это чувствуешь бу 1 сентябрьга атын күннэргэ онно онто кэлин үөрнэҕин бастаан кыдере бэйэм хуохтуугун аҕай оҕолорбун онтон кэнники аҥардас предметкинин баран хаалбыт. Оннуга. Оннуттан быйыл бу выпускниктар бастакы тэрээһиммит муус устар 23 күнүгэр бу Майа театрыгар концерт, ол кэнниттэн киэһэтин манна бу оскуолаҕа кэлэн оҕолор билэ тахсара кэлэ үөрэнэрин гына диэн выпускниктарга бу билигин сылдьар оҕолор эмиэ билсиһиллэрин гына аны киэһэ дискотекалаах, концертаах Аха, иккис туох тэрээһин манна буолла, барыта биир күн буолла дии. Аха, онно эбэһээт баар буолаарын, выпускниктар олох көрсүөхтэрин баҕараллар аҕай. Оннуттан улахан тэрээһиммит, юбилейбыт, балаҕан ыйын отут күнүгэр улахан буолар дьиэ бырааһынньыкпыт. Оттон бу каралаан бэлэмнэнэммит, аха, бу идеябын поддержкалаан Сашалыын уһулан саҕалыы сылдьабыт. Оннуттан үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, аха, эмиэ олох уларыйбатаххыт, оҕо эйгэтигэр сылдьар киһи кырдьыбат диэн кырдьык эбит диэн этэбин. Аха, көрсүбэтэхпит ырааттаҕа диэн. Аха, онно ол эрээри Любовь Семеновна урукку Любовь Семеновна билигин эмиэ уларыйбатах эбит. Оннуттан оҕолорго маннык эмиэ биһиэхэ туһалаабыт курдук туһалыы, кинилэр олохторо сайдалларыгар оттон күүс-көмө буола тураргытыгар махтанабыт. Оннуттан ситиһиини өссө да өр үлэлээн, хата оҕолоргут оҕолор үөрэнэ сылдьаллара буолуо дии. Оннук бөҕө Үксү манна оҕолорбут оҕолоро элбэхтэр. Ити сиэннэргитин үөрдэ Сиэн сиэннэрбин үөрдэ Оны тутен этен били класс сылайыч деген дейін. Так, научитын учтала, оҕолорун бэһискэ ылан баран он биске таһаар. Онон хайда предметтээр биһикиннер кытта өрүжэп долин бу кылаһам оҕото бу атын оҕо диэн хадер олох бу пең оҕон курдук бир кергенниһэн хаалаҕын олох он бэһистен он биске ылы дьэһдьэҥин бу мен кылаһам оҕото буолбатаҕын диэн аабаттым. Барыта Барыта бэйэм оҕом курдук буола хаалар. Бүтэрэргэ, бу үөрэххэ киирэллэригэр бир бэһистэн толкуйдуур буоллаан дии, бөҕө манна баран сөп, манна итэҕэстээх Оннуттан холор түгэнинэн туһанан миигин бэйэбин үөрэппэтэхэ Саша Саша научительный кимите ехе Саша Раиса Леонидовна Сила Э, аха. Оннуттан биһиги кыра дэҥҥэ өйдүүгүт тухайда. Өйдөм эйигиккин Сашаны миэхэ эгиэҕэ киирэргэр бэлэмнэммиттэрэ. Тоҕо эрэ бары мин илиибинэн ааччылар. Онон эйигин эмиэ олох кыра эрдэхпиттэн өйдүүбүн. Мин биһи балты буолуохпуттан. Онон наар кыра курдук Ону билигин санаатахха били оҕо кыра эрдэҕинэ биллэр дии ким буолар эҥин дии. Эһигини көрө сыртахха Көрөн булар. Оҕолор ми хаамайтын учтуллыытынан били хаамай учталга маннык олоҕор интэриэһинэй диэн киһи буолар киһи кэтээн көрөр дии. Ол мен бэһис класска ыллым даҕаны боҕо хайдах бу эһигини бу кайкыты эһигин вообще начальниктан көрдүм. Уонна бу билигин бу үчүгэй баай олох туох бу үлэһит буолар дьаргытынан Сашынан үрдээн киэн туттабаппыт да. Онон наар маннык көрөҥҥүн бу өккө биһиги туар кыттыгастаах кутураннар Оннук кыттыгастаах буолаҕа дэһи иитэн таһааран. Оҕо үчүгэй үлэһит буоллаҕына үрдээҕин үөрэҕин кыттанан хаамай штол дьоло диэн онно диһаныыбыт. Ону Киһини киһи оҥоро. Киһи киһини киһи оҥорон биһиэхэ били тоҕо хоно сылларга арыллаҕай тоҕо сэттэҕэ ала этэргэ лихи 90 ыарахан кэмнэргэ олох били хамаанда дэргэл үчүбадьык үлэлээн Ол онно буола турар ыарахан тугу биһи олох чувствуйдаабакка улааппыппыт. Аска Вера Канемедиан олох били кокоҥҥа олорор курдук тепличнай таптал эйгэтигэр төрөппүт учууталларбыт төрөппүттэр быһыытынан олох маннык этэргэ талыллан кэлбит оҕолор онно хас биирдии творческай бэйэбит олох туспа этэргэ личность быһыытынан тыга сылдьар оҕолору уопсай биир ситимҥэ тутаан күүстээх үлэ бардааны бэйэҕитигэр даҕаны ол оҕолортон эмиэ энергообмен ыллахха даҕай диэн. Биһиги туохха үөрэтэбит, ол чааһыгар. Хаамай муһуннуктан охтабыт хайдere. Хаамай үчүгэй кыраскулан да биле взаимосвязь күскэ барар оҕону кытта. А, бу игин диэн класс суох, барда биирдии кылааһынан. Оскуола оҕотун бартын оҕон курдук. Билэҕин. Үөрэтти, үөрэттим ээ бытта. Билиэн холор элбэх оҕоҕо ки элбэх оҕону билбэт. Үөртэрэр оҕолорун билэр. Онтон урут бу барыгытын билэр буллахпыт. Эһиги мин бартын билэҕин. Билэбит, аха. Ол иһин чугастык ханааммыт оту кэлэ сылдьабыт оннуттан хаһан да Любовь Семеновна кыыһыра мөҕө этэ сылдьар олох өйдөөбөппүн. Ол иһин куруук маннык үөрэ-көтө, өссө даҕаны дьоҥҥо туһалыы, оннуттан үөрэх эйгэтигэр элбэх оҕону иитэн таһааран дьоллуу тураргытыгар баҕарабыт. Махтал эһиэхэ.